Nĩ saa 7 sya mũthenya, nĩ na wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩĩsya maũvoo maitũ nĩ kana maovisa ma volisi kaunti ya Kiambu nĩmaendee kũsyĩmana na mwĩsilĩlw'a ũmwe ũla ũkũwetwa ta ũwaie andũ elĩ ala ũkũthũkũmaa namo na oomĩsya ũngĩ kĩsionĩ kya Mugumo Drive mũsyĩnĩ wa Kiambu. Mwĩsilĩlw'a ũũ kwa ĩsyĩtwa Moses Kigera ewetwa ta ũsembie ĩtina wa kĩko kĩĩ, na vala ũendee na kũmanthwa, maovisa ma volisi maendee na kwĩka ũkunĩkĩli kũmanya kĩtumi kyake kũtwaĩĩsya kĩko kĩĩ. Maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ mũnene wa DCI Kiambu East, Stephen Mutua, na kamanda wa volisi Elema Hassan. The scene was confirmed that indeed two people had been murdered in a makeshift house and one had been critically injured. The injured victim was rushed to Kiambu Level 5 Hospital for medical attention. After the analysis of the scene, we started fresh pursuit of the criminal who still remains at large. Investigations have commenced and we are yet to arrest him, but we know we are following very serious and critical clues. We know we are going to get the assailant. Actually, the gentleman who did this act, he was a supervisor, or rather, he was a caretaker in that home. So this gentleman was dismissed from work because of indiscipline, sometimes back around 3 or 4 days. This morning he went back. He murdered two people, as we have been told. We are following up on him, and it's just a matter of time before we get him. We have not reached out to the next of kins. We are yet to look for, we are yet to get their contacts so that we can get in touch with them. So at this moment, I cannot give you the names. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa oyu nũtambũkĩte ward ya Kangundo ĩthũlonĩ wa sua kũkunĩkĩla na kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo kĩsionĩ kĩu. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, Ngavana Wavinya ekunĩkĩla ũseũvya wa lainĩ wa kĩw'ũ wa Kangundo sya nthĩ ungu wa Makawasco, akunĩkĩle mũlatĩ wa kwongela lato wa ngetha kwa aĩmi silanganĩ wa kwa Katiwa kĩsionĩ kya Kĩthongonĩ, na aivingũa kũseũvw'a kwa lelũ wa kuma Kawethei kwĩsĩla kwa Ngũtũ kũthi Mbusyanĩ. Na ĩndĩ kwa oyu, twĩthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩsionĩ kĩu kya kwa Katiwa Kangundo West kũmanya kĩla kĩendeete kyathĩnĩ kĩu. Ngavana nũũlilikana ũisakũwa sivitalĩ syaĩ nthelu kũũ Masakũ. Ũũ nĩwe wasyũkya, no waendeesya. Ngavana nũnũĩsa ũmũtavya ũndũ ũendee. Thank you so much. Waziri Nganga. Thank you. Ĩngũkwĩta ĩĩ. Mbaitũ ma sya nthĩ mwĩvo, kethĩa mũnyanya ũno ĩmwe nĩyavũĩla, na nĩkũkengeeta, na tyo lasima vatũmwe mũndũ ũla ũkwanangĩa ngavana ĩsyĩtwa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Nganga wa Ngangani, nĩ waziri wa malelũ, maendeeo ma mataoni ala manene, na maũndũ ma mĩũnda. Your Excellency, nĩenda kwosa mwanya ũũ ngũtũngĩe mũvea nũndũ wa ũsisya maũndũ ma kĩw'ũ nthĩnĩ wa kaũntĩ yitũ ya Masakũ. Ngavana witũ nĩwonanĩtye mũtuo wa kwenda kũmina thĩna ũla maasya asyai maitũ kũũ mĩsyĩnĩ. Mũkamba amũka kwakya, aendaa ũmantha kyaũ? Aendaa ũmantha kyaũ? Amanthe kĩw'ũ nĩ kenda ũke ũue andũ make, tiw'o? Na aete kĩw'ũ aithi ũmantha lĩu, tiw'o? Na auma ũmantha lĩu aithi ũmantha ngũ. Ngavana ũũ nũvangĩte ũmina thĩna wa kyaũ? Wa Mũkamba. Katika sekta yitũ ya malelũ, nĩmweew'a andũ nĩmaweta malelũ amwe ngavana ala ũendee na kũseũvya. Nũnaseũvisye lelũ ũsu umĩte vaa ũkaenda umĩla na kũũ Tala, ũkui vaa nĩ mũseo. Ve lelũ ũla ũngĩ ũlikĩte vaa ũkayumĩla Kawethei, ngavana nũendee na ũshughulikia. Ave malelũ maingĩ vyũ ma Kangundo West ala ngavana wĩkĩte mũvango. Ngavana nũnaũie matinga meũ na nũnanenganie mooka vaa Kangundo na ĩmaendee na ũtema nzĩa sitũ. Kĩla kĩngĩ twenda ũmũkũlya, andũ ala tũthengeetye ithukĩ kana tĩkavanda mĩsandũkũ, mĩvaliti, tĩkathengeesya nzĩanĩ mũno. Tienda ũmũkũlya mũtũtetheesye kwitũngatũnga, nũndũ tienda kwaany'a nzĩa sitũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ maitũ, imwana itũ iitwaa tũmota, iũkonganĩa nũndũ wa nzĩa kwĩthĩa mũndũ ndene vaya mwĩvĩlĩlo. Kĩla kĩngĩ ngavana wĩkie, nũndũ nĩwĩsĩ Akamba nĩmanyamaiw'e nĩ title deed. Ngavana ũyũ nũendie asisya vaya registry Masaku, eethĩa ve na title deed 50,000 syenyu inyw'ĩ mũtaaosa ila syeekiwe first registration. Na nũnaseũvisye mũvango nĩ kenda mũende mwose title deed isu mana. Na masyĩtwa menyu ala mũtaaosa title deed isu, masyĩtwa menyu me na sub-county admin wĩtawa Mĩtaa na ward admin wa ward ĩno ya Kangundo West. Wĩthi ũsisye ĩsyĩtwa yaku vau, na wathi Masaku, title deed ĩsu wĩnengwa mana. Kĩla kĩngĩ ngavana wĩkie, nũandĩkie athũkũmi ma maũndũ ma mũũnda, aandĩka masavea ma serikali, na aandĩka physical planners ma serikali, yu me vaa ovisinĩ Kangundo. Ethĩa wĩ na thĩna wa mũvaka ũũnyamaaw'a wa mũũnda nĩ mũtũi waku, kana ĩ mũndũ mwathooanie mũũnda na ndenda kũũnenga ũtheu wa mũũnda waku, ndũkanyamae ũitinda ũisemba kotinĩ. Enda vau ve maovisa ngavana ũnamũandĩkĩie me vaya Kangundo, ũripoti thĩna waku na nũũshughulikiwa mara moja. Woona ũtewatendewa, andĩka valũa ovisinĩ na nĩtũũmaatĩĩa tũ make sure nĩmamũshughulikia. Kĩla kĩngĩ ngavana wendeesye, masoko aa maitũ, ta ũyũ wa Syanthĩ, ũya wa Kathana, ngavana nũneethĩie kana kuma mwanewa nĩ county councils ya Masaku myaka ya tene na municipal council ya Kangundo, mũyaatĩĩwa mũkanengwa title deed ya mapuloti menyu ma mataoni. Na ngavana ũyũ eekĩa mũvango, oyu no identifyĩte masoko 82 ala ũvangĩte mũvango wa mũnengwe allotment letters nĩ kenda mũ process title deed sya mũũnda wenyu, kenda wĩse kwĩthĩa kĩla mũndũ ena cheti kya ũmiliki wa mũũnda wake. Asante. Mĩvango ĩsu ya gavana nĩ mĩseo? Mbaitũ, mĩvango ĩsu ya gavana nĩ mĩseo? Na nĩ mũũthi ũmũnenga tamu wa kelĩ? Hapo. Wale wanasema iko two term, hebu nione. Tam, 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 hapo. Na ya Wavinya iko namna hii, iko namna this. Very good. Namna this. Hebu tuende, nikisema Wavinya Ndeti unasema nini? Wavinya Ndeti. Two term. Kila mtu nionyeshe mpaka kule nyuma, Wavinya Ndeti. Waziri. Na gavana ũyũ kũvũwa kũla mwone evũwa, evũĩwa kwĩthĩwa ĩ, nĩwe gavana number one ũla ũsapotiaa ndoto ya Akamba ya kwenda kwĩtha mwana woo Kalonzo wa Musyoka aitw'ĩka mũsumbĩ. Inyw'ĩ mũũthi ũtetea gavana ekovũwa mĩkola ĩsu. Andũ asu mwona maineena ĩũlũ wa gavana Wavinya matũmĩtwe moke kwananga ĩsyĩtwa ya gavana nĩ kenda akwatwe nĩ wonze wa ũtetea Kalonzo wa Musyoka. Inyw'ĩ mwenda Kalonzo asyoka atw'ĩke mũsumbĩ? Mwĩ ready kwĩkalĩla Kalonzo kĩvĩlanĩ? Nĩ kenda Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ, maũndũ nĩ atatũ. Maũndũ nĩ meana? Maũndũ nĩ meana? Wa mbee nĩ kwosa kĩvandĩ. Wa mbee nĩ kwosa kyaũ? We na mwana waku na ũsyao waku mũkosa kyaũ? Wa kelĩ nĩ kwosa kula. Kwosa kyaũ? Na wa katatũ nĩ kũkũna kyaũ? Kwosa kĩvandĩ, kwosa kula na kũkũna kyaũ? Mbaitũ andũ ma Kangundo, nĩ mũũthi ũsisya Kalonzo wa Musyoka? Nĩ mũũthi ũnenga mwana wa mũvĩsĩ kĩvĩla? Nĩ mũũthi ũtetea gavana ekovũwa na andũ ala matenda Kalonzo aisumbĩka? Na mũmanye atĩlĩlĩ, vaa kwa member of parliament, vaa kwa member of parliament, vaa Kangundo, ti lazima tĩke mabadiliko. Kĩvĩla tyo nĩtũnenganie kwa Wiper. Ona MCA tyo tũnenganie kwa Wiper. Kana mwĩasya ata andũ ma Kangundo West? Nĩ mũũthi ũngama kyama kya Kalonzo wa Musyoka? Nĩ mũũthi Na ĩndĩ ũsu nĩ minista mũveanĩ wa itheka na malelũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Nathaniel Nganga, aineena kĩsionĩ kya kwa Katiwa kĩla kĩ Kangundo West, vala gavana Wavinya Ndeti ũtwaĩĩsye ndambũka ya maendeeo kwĩ ũmũnthĩ, na ĩndĩ twĩthĩwa tũyatĩanĩa na ndambũka ĩsu na kũnengeleelya maũvoo asu. Tũisonga na mbee, nĩ kana kyama kya kũtetea mavata ma athũkũmi ma silikalĩ sya mĩtiũko nĩkyatelemya kũtongoesya amemba moo kũtwaĩĩsya mũkomo kethĩwa mavata moo ala mathakĩtye kwa silikalĩ sya mĩtiũko ta kwongelwa mĩsaala kwĩanana na wendekethyo wa SRC na kwĩthĩwa athũkũmi mate kwambatw'a ndeve maithĩnĩkĩwa. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũnini wa mũandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ, John Ndunda, nĩwaweta kana ve na vata silikalĩ sya kaunti kũthĩnĩkĩa mavata ma athũkũmi na ala waweta ta methĩĩtwe na mawĩthyũlũlũko momũ ma kũthũkũmĩa. Solidarity forever, for the union makes us strong. Kwa hivyo kuna zile serikali gatuzi ambazo zimewajibika na tumezungumza nao, na kuna already kama Mombasa iko implemented. Nairobi iko kwa tail end. Mazungumzo yanaendelea ya Taita Taveta, tunaendelea na mazungumzo na Kajiado na vile vile Kisumu. Wale wengine tunataka wawajibike. Waache kuzembea kazini. Hizi county public service boards ndio waajiri katika counties. Ndio waajiri. They must be responsible and they must be liable for their actions. Kila serikali ngatuzi nchini Kenya ni mwajiri, ni mwajiri kisheria. Kwa hivyo tumepeana CBS kwa kila kaunti ambazo ni standardized. Tumependekeza harmonization ya mishahara ya wafanyikazi na marupurupu pia ya wafanyikazi, na tukaweka wafanyikazi katika kiwango sawia na viwango sawa, kwa sababu ukifanya kazi sawa na uko na qualification sawa, mnastahili kulipwa sawa sawa, na haifanyiki hivyo, haifanyiki hivyo. Kwa hivyo wafanyikazi wetu wamekuwa na subira sana, na sasa hii subira ni kama inafika kikomo. Kwa hivyo hizo CBS zote ambazo tumepeana, kama hatutakuwa tumepata majibu kwa siku kama 21, tutaketi chini na tupatiane mwelekeo, kwa sababu sasa itatubidi zile kaunti ambazo hazitakuwa zimewajibika tuite mgomo, na hatutaki kwenda hiyo njia. Wafanye kazi yao na wawajibike, na ikifanyika hivyo, wafanyikazi wetu wataendelea kudischarge the services to the people of Kenya, na watafanya kazi wakiwa na furaha. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 21 twĩ Mombasa Changamwe katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 21 twĩ Kathonzweni, Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 22 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 23 twĩ Kĩkĩma Mbooni, Victoria Hotel, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katano matukũ 24 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩvinda yũkĩte yĩenda mũndũ wĩsĩ ũndũ wake. Na tũmota, skuta, nginya tuk-tuk nĩsyũkie siũtũmĩa mwaki wa stima. Na tyo ũseo ũkasoma ũtaalamu ũũ. Kwondũ wa ũu, sukulu wa Silver Hills Training College nĩw'o ũtongoetye nthĩnĩ wa kũsomethya ataalamu ma ũseũvya wa tũmota na ngalĩ sya mwaki wa stima, kana electric vehicle and motorcycle technology. Na ũndũ ũla mũseo vyũ, Silver Hills Training College yume mũsyĩnĩ wa Masakũ, na wosani nĩũendeeye. Ũka tũũvundĩsye ũndũ tuktuk ya sitima ĩseũvaw'a, kamota ka sitima, skuta, isululu, nginya ngalĩ sya sitima, na alimũ nĩ ene ũtũĩka kuma nthĩ sya vaasa ta China. Kũlika, wĩendeka ũke na kĩvandĩ kyaku tũ. Kosi sitũ nĩ sya kwambĩĩa mwai ũmwe, myei ĩtatũ, nginya myei thanthatũ, na nĩtũkũmanthĩa industrial attachment. Neena na Silver Hills Training College kwĩsĩla 0723152515, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me Masakũ, ngolovanĩ ya Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket. Lilikana, wooka Silver Hills Training College, nĩtũkũola visi kwa kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa yĩana. Osa ĩvuso oyu, tw'ĩka mũtaalamu wa Electric Vehicle and Motorcycle Technology vaa Silver Hills Training College. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ yĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũvea wa mauta nĩwalũlũmĩĩlya kana silikalĩ ndĩna mũvango o na ũmwe wa kwongela thooa wa mauta ĩngĩ, vala wathingĩlĩĩla ve na mĩvango mĩseo yĩendeeye ya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwaseseewa ndakavikĩĩe kũũmĩa. Mũandĩki mũveanĩ ũũ wa mauta, Kello Harsama, avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu kũkonia mĩtũmĩĩle ya ilovia sya mwene nthĩ, PAC, nĩwaweta o na kũtw'ĩka nthĩ sya USA na Iran niendee na kũmantha nzĩa ya ngwatanĩo nĩ kana kũũngamya vyũ ithokoo nthĩ ya Iran, mathooa ma mauta nĩmekũendeea kũtheea nĩ kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ndanaũmĩa mũno na kũĩkĩĩthya kana ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya nĩyatheea vyũ. Myself had posted. Meeting is on Thursday morning at 10. Will fuel prices continue to be stable? That assurance, you know, is good. Because Kenyans are already crying about high cost of living brought about by increase in fuel prices, and they are not sure whether they'll wake up tomorrow morning and find the prices have skyrocketed again. Just a comment on that. Reassure Kenyans. The government has managed to stabilize fuel prices properly for the last 5 months. Even in the wake of the Gulf War, many countries are unable to supply their citizens with fuel. They were unable to manage prices which have been fluctuating. But for us, as the State Department of Petroleum, we have managed to keep the price same for the last 5 months, and we want to assure Kenyans that the prices will continue to be stable, the supplies will continue to be sustainably also stable. Ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwatetea ĩtambya yake ya kũnengane isululu kwa matakĩtalĩ ma ndũanĩ kana CHPs, aiweta kana silikalĩ yake ĩneanĩasya kĩla matakĩtalĩ aa meetisye nthĩnĩ wa syĩkalo sya wosany'a wa mawoni. Mutula nĩwatũla mũtĩ atongoi ala meũvũthĩĩsya walany'o ũũ, aiweta nĩ wa vata kwa matakĩtalĩ aa isionĩ ila syĩ thĩna wa ndambũka na kana manenganie isululu kwa kwĩthĩwa iina ngalama ya kũisũvĩa nũndũ matakĩtalĩ aa ala nĩ ma kwĩyumya maĩvawa kĩndũ kĩnini kĩtatonya kũũngamĩa ngalama ya mota kana ngalĩ. Jacob Kyalo nũkũelesya. Aineena na Mũtongoi TV nza wa ovisi wake ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ngavana wa kaunti ya Makueni nĩwaweta kana silikalĩ yake yĩkaa kĩla mwene nthĩ wakũlya, na kana aneanĩasya ũkũlyo ũla wakũlilw'e nĩ matakĩtalĩ ano nthĩnĩ wa syĩkalo sya kumya maoni ma mwene nthĩ. Community health promoter aĩsa ũkwata motorbike ĩkota puncture kwĩkĩa mauta, the cost does not make sense. Nakyo kĩtumi mo metisye isululu, na maĩ o specific, isululu menda siilye ata, na isululu sienda ũtwawa ngalĩko ĩva. So, in one of the, ta yu ward ila tũweta, Makĩndũ, Ĩvingonĩ, Nzambanĩ, Masongaleni, Kĩkũmbũlyo North, yu between i households, na esa ũkava andũ ala meũkava in a day kana a month, mũndũ nĩ ũthi 50 kilometers. Na unlike other counties, ithyĩ nĩtwanengie CHPs maitũ mĩvuko. Mĩvuko ĩsu yĩmbwa na machine sya ũthima pressure, syĩmbwa na machine, syĩmbwa na sya ithimi sya syana sya weight, and one of them is nearly 6 kilos. Kwoou mũvuko ũla makuaa, which is a black bag, na ila twanenganie through national government, mũvuko ũsu is nearly 10 to 15 kilos o mũvuko ũmwe. So they have been burdened, na nĩkyo kĩtumi manatũkũlilye tũmatetheesye. So this is a product of public participation. Ngavana Mutula nĩwavikie kwenda atongoi ala meũvũthĩĩsya walany'o mambe kũelewa vata waw'o kwa kwĩthĩa matakĩtalĩ aa methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ mũno ĩkavindanĩ kala matwaĩĩsye maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ. Na ithyĩ Makueni tũikananĩasya na andũ mamina budget. That is their budget. Yu tũkĩtiie account. Na nĩ nzele, actually, twale twanenganie tene. But the procurement na branding has taken a long time. Kwoou andũ ala meũ criticize, na anga aingĩ ala meũ criticize, me criticize kĩndũ matesĩ, nũndũ ta Professor Kaloki ai criticize isululu, ai criticize isululu sya ward yake. Community health promoters ala makwatie isululu na ala ma ward ila yake. Na ĩla ĩngĩ Ĩvingonĩ, andũ make ala angĩ, relatives make maumĩte Ĩvingonĩ, Nzambani ward. And there's no doubt kana the distances are very big. Na twĩkie ũu, part of the reason nĩneetĩkĩle this plan, nũndũ as a country, nĩtweetĩkĩlile community health promoters tũmete level 1. Kavindanĩ kau ĩngĩ Mutula nĩwaweta kana ũtee na isululu ii, silikalĩ yake nĩyĩthĩĩtwe ĩinengane ũtethyo kwĩ matakĩtalĩ ono kwĩ vo kũmanenga movundĩsyo kwaĩlya mothũkũmi moo. Makueni has been credited nũndũ wa kwĩmba tũtena kĩndũ kĩtwa maternal deaths arising out of kĩndũ kĩtwa postpartum hemorrhage. Nũndũ tũ encourage iveti ikaenda syĩndũ syĩtawa antenatal clinics eight mayũkosya, na community health promoters aa nĩmo matethasya. So other than kũmanenga mĩvuko, we have trained our community health promoters, we have certified them in some of the areas. Namo ona eka education ya andũ mathi sivitalĩ kana marifayo mawau, mo no mesĩ ũiiti ũndũ ũilyĩ, nĩkyo kĩtumi mena ndawa. Community health promoter ũũ nĩwe walĩte imbwa atonya mena right ya referral. Ve kathangũ makuaa ka referral. So yu tũyĩsa ũtw'ĩka kana ambulance, na tũlonjie ambulance, free ambulance ĩna app. Vaĩsa ũtw'ĩka kana mũndũ nĩwathi kwoswa in the village. Community health promoter ũũ nĩwaĩlĩte kwĩmbwa atonya ũkũna simũ kana akatũmĩa app ambulance ĩkaetwe nĩ kana mũndũ ũsu wĩthĩe nĩwakua. The idea was not wĩthĩe nĩmeũkua awau. That was not the idea. Lakini kĩla mũthenya maenda makasisya iveti ila siũsyaa kana iveti ila syĩ expectant, makathi kũvisit. They are visiting households daily. Kuma va kaundinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Na ĩndĩ maũvoo asu kuma kaunti ya Makueni mo meũtwĩnĩa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Maũvoo angĩ ta wĩmakwata syeleleka mwendo wa saa 1 na saa 3 sya wĩoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu sitũ ila siatĩĩte kwa oyu. Tiwa nesa.